Kaixo egunon, duela egun batzuk laguntza eske etorri nintzen. Zerrenda bat osatu nahi nuen. Euskaraz hitz egiten jakin gabe ere, euskaraz dakizkizuen hitzekin. Esan eta egin. Zuek proposatu duzuen zerrendarekin, 100 hitz baino gehiago ikasiko ditugu euskaraz gaurkoan. Bideo ikusi eta idatzi guzu ea hitzen bat gehituko zenuken zerrenda honetara. Prest al zaude. Kaixo. Kaixo quiere decir hola. Egunon. Egun quiere decir día. On quiere decir bueno. Egunon quiere decir buenos días. Gabón, que quiere decir buenas noches. Gau significa noche, on hemos dicho que es bueno, así que Gabón o Gabón, buenas noches. Zorionak quiere decir felicidades. Zori quiere decir suerte, azar o fortuna. On ya hemos dicho que es bueno. Zorionak sería el plural, pero realmente quiere decir felicidades. Ongi etorri. Ongi es bien. Etorri es venir. Ongi etorri quiere decir bienvenido. Gau pasa. Gau pasa quiere decir fiesta que dura toda la noche. Podemos ver que gau quiere decir noche. Zulo quiere decir agujero. Porrusalda quiere decir caldo de puerro. Porru es puerro y salda es caldo. Pilotari quiere decir jugador de pelota. Pilota quiere decir pelota. Bertsolari sería el versificador popular. Bertso quiere decir verso. Aizkolari quiere decir hachero, leñador o cortador de troncos. Aizkora quiere decir hacha, que viene de aitz, que es peña o roca. Harri jasotzaile. Harri quiere decir piedra. Jaso es levantar. Harri jasotzaile quiere decir levantador o levantadora de piedra. Txapeldun quiere decir campeón, campeona o vencedor. Txapel quiere decir boina. Ikurrin. Ikurriña es la bandera vasca. Ikur quiere decir símbolo, señal o signo. Lehendakari. Lehendakari es el presidente o la presidenta. Lehen quiere decir primero, pero también puede querer decir antes o pasado. Ikastola. Son centros de estudios llamados ikastolas. Ikasi quiere decir aprender. Batasun. Batasuna quiere decir la unidad. Bat es uno. Batu quiere decir unirse o juntarse. Abertzale quiere decir patriota, ya que aberri quiere decir patria y zale quiere decir aficionado. Txiki. Txiki quiere decir pequeño o pequeña. Pocholo literalmente quiere decir regordete, o también puedes llamarle pocholo a alguien cariñosamente. Potolo quiere decir directamente gordinflón. Choco quiere decir rincón o esquina. Aita quiere decir padre. Y ama es madre. Bai es sí. Es no. Barkatu quiere decir perdonar. Y mesedes quiere decir por favor. Ya que antes hemos comentado que kaixo es hola, agur es adiós. Kirikolo quiere decir oscilante o vacilante. Aspaldiko, de hace mucho tiempo. Es un saludo muy típico en Euskal Herria, ya que aspaldi quiere decir hace tiempo. Aspaldiko, de hace mucho tiempo. Txartela quiere decir tarjeta. Y ganorabako quiere decir insustancial, ya que ganora es fundamento o fuste y bako quiere decir carente. Artaburu quiere decir atontado, ya que arto es maíz y burú cabeza.
Maite quiere decir persona amada o amor. Y también se puede utilizar cariñosamente como maitia o maitea. Muga quiere decir límite o frontera. Lasai quiere decir tranquilo o calmado. Telebista quiere decir televisión. Irratia quiere decir radio. Lore es flor. Mendi es monte. Itxaso es mar. Sagadotegi es sidrería, ya que sagar es manzana. Sagardo, sidra. Yatechea quiere decir restaurante, ya que yan es comer y eche quiere decir casa. Lagun es amigo y chakur es perro. Herri quiere decir pueblo. Órdago es un órdago en el mus. Viene de or, que quiere decir ahí, y dago, que quiere decir está. Aquelarre quiere decir aquelarre, que viene de aquer, que es un macho cabrío, y larre, que es prado. Goitibera quiere decir patín, ya que goi es parte superior, goitik quiere decir desde la parte superior, be es parte inferior y beera quiere decir a la parte inferior. Repetimos, goitibera quiere decir patín. Parranda quiere decir juerga y viene de barré, que quiere decir risa. Kale borroka quiere decir lucha callejera, que viene de kale, que quiere decir calle, y borroka quiere decir lucha. Sitimiri quiere decir llovizna. Gora quiere decir arriba. Eroski no es una palabra en euskera, pero viene de erosi, que quiere decir comprar. Beiena también es una marca, que viene de bei, que quiere decir vaca, y beiena sería de las vacas. Askatuta quiere decir liberado o liberada, ya que aske quiere decir libre y askatu quiere decir liberar. Amarreko, muy usado en el mus, quiere decir grupo de 10, ya que amar quiere decir 10. Venga, ya vamos terminando. Goxo quiere decir sabroso o agradable. Sarri quiere decir frecuentemente. Piper quiere decir pimiento, así que piperrak serían los pimientos. Changurru quiere decir centollo. Beso quiere decir brazo. Eta amaitzeko, y para finalizar, bihotz, que quiere decir corazón. Eta besterik ez, idatzi guzu ea hitzen bat gehituko zenuken zerrenda honetara. Eta ez ahaztu, gustuko izan baduzu bideoa, eman like bat, arpidetu eta partekatu. Ondo izan eta agur.